A very good morning, everyone. Aji laga khobor tu hoile shuru kuribo. Sobse age khobor tu loina ahi thaka tu 2015 laga sal te Union Government pra Article 370 ke abrogate kuri kena thaka ke Supreme Court pra ja kali laga din validate kurishe koina janibole pai ase. Supreme Court laga verdict tu hoile Chief Justice of India, kun laga naam D.Y. Chandrachud ase, tai pra lead kuri kena five judges bench, constitution bench khan pra tu hoile dishe koina koa ase. Chief Justice pra janaishe ki India logote mili kena thaka piche te Jammu and Kashmir laga internal sovereignty tu hoile nai koina koishe. State pra violation kurishe koi kena allege kuri kena thaka ke Jammu and Kashmir te Truth and Reconciliation Commission ke form kuribole lagibo koi kena etu hoile Justice ekta kun laga naam S.K. Kaul thakishe, tai pra tu hoile tai nijor laga opinion bi di kena thakishe. Hoile bi etu mamla opor te eku ena confirmation nai. Etu Truth aru Reconciliation Commission tu kina hobo, hoile bi ete ekta Justice koa nishina S.K. Kaul pra tu hoile tai nijor laga opinion tu di kena thakishe koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Nagaland Police pra tu hoile DGP Rupin Sharma laga dynamic leadership bhitor te bishi bhal kam kuri kena aha tu hoile aman sob pra bi dikhi na ase. Etu nishina hoile Nagaland Police pra tu ja kali laga din ekta juntu press release ulai kena janaishe ki Nagaland te hoile synthetic drugs khan, psychotropic substance, aru etu IMFL juntu ke aman Indian made foreign liquor koi, etu khan pra hoile spread hoi kena mane bishi phili jai kena thaka ke state laga pura district khan te, khali tu hoile Kohima aru Dimapur ekla nohoi na, sob districts khan te hoile state wide operation tu hoile continue hoi thakibole ase koina bi janaishe. Gari khan ke rukhai kena checking kura aru hotels khan te hoile time to time etu raid khan kuri thaka, restaurants khan te bi raid khan kuri thaka tu hoile etu khan bi hoi ase koina koishe. Jodi kunba manu khan tu hoile drugs nohoile bi etu IMFL nohoile bi alag alag etu psychotropic substance khan thake, etu khan ke hoile bikri kura laga jane koile nohoile bi janishe koile tu police khan ke tu hoile inform kuribole etu tu Nagaland Police pra public khan sob ke bi request kuri kena ase. Yate tahan pra etu bi koishe ki jodi kunba pra inform kurishe koile tai khan laga identity tu hoile ekdam secret rakhibo, mane etu hoile confidential ekta thakibo koina koishe. Yate tai khan laga ekta report laga hisab te hoile 16 November 2023 laga din pra 30 November 2023 laga din tak tu hoile narcotics aru psychotropic substance laga case tu 11 case darj hoi kena thakishe koina koa ase. Aru yate 16 manu khan ke arrest kuri kena ase koina koishe. Yate etu juntu narcotics aru psychotropic substance ase, etu khan tu hoile SP capsules khan aru alag tablets khan tu 2790 capsules khan tu hoile tai khan pra seize kurishe koina koa ase. Aru brown sugar bi 1114.98 grams tu hoile tai khan pra seize kurishe koina koa ase. Heroin tu hoile 1002.4 grams tu seize kurishe koina bi koishe. Aru IMFL tu five case tu hoile etu juntu case khan darj hoi kena thakishe. Aru etu mamla te panch jon manu khan ke bi tahan pra arrest kuri kena thakishe. Aru yate quantity tu hoile 2604 numbers tu etu khan tu hoile IMFL khan tu paishe koina bi koishe. Sob milai kena etu 16 November laga din pra shuru kuri kena 30 November juntu hoile 2023 la kotha kuri ase, etu laga din tak tu hoile 16 case khan darj hoi kena 21 manu khan ke, etu hoile sob cases la tu hoile milai kena 21 manu khan ke police pra tu giraftar kuri kena ase koi kena khobor ahi thaka tu hoile viewers khan sob ke bi janai di ase. Prime Minister Narendra Modi pra tu hoile aji laga din te Global Partnership on Artificial Intelligence Summit ke Bharat Mandapam, New Delhi te inaugurate kuribole ase koina bi janibole pai ase. Global Partnership on Artificial Intelligence tu hoile ekta multi stakeholder initiative, juntu te 29 member countries khan tu ekelog te ahi kena theory aru practice laga majo te thaka juntu gap ekta ase, etu gap ke tu hoile fulfill kuribole, mane bridge ekta banai kena fulfill kuribole karne tahan pra ahi ase koina bi koishe. India tu hoile GPAI, mane koa nishina ke de Global Partnership on Artificial Intelligence juntu 2024 ase, etu ke tu lead chair te ase koina bi koishe. Etu juntu summit ase, etu tu aji laga din pra shuru kuri kena December 14 laga din tak hobole ase, mane etu hoile 3 days laga summit ase koina bi janibole pai ase. Hornbill Festival 2023 juntu 24th edition bi thakishe, Etu hoile date 1, mane December 1 laga din pra shuru kuri kena December 10 laga din tak tu hoile sob milai kena 1,54,057 manu khan, mane footfalls khan toh thakishe koi kena bi etu hoile Economics aru Statistics Department pra janaishe. Yate 2108 manu khan tu hoile foreign tourist khan thakishe, mane ama la country pra nathaka la thakishe. Aru etu pra hoile 37,089 tu hoile domestic khan thakishe koina bi janibole pai ase. Aru 1,14,860 manu khan tu hoile local tourist khan thakishe koina tu etu hoile Economics aru Statistic Department pra khobor kurina thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. 43 Tapi Assembly Constituency te jiti kena Wangpang Konyak tu hoile ja kali laga din NLA laga office chamber te oath loishe koina koa ase. NLA laga speaker Sharingain Longkumar pra Wangpang Konyak ke oath lobole administer kuri kena thakishe. Wangpang Konyak pra Minister for Forest, Environment aru Climate Change CL John aru juntu hoile MLA aru Advisor Prisons and Stationery Kropol Vitsu aru alag supporters khan bi etu ceremony te shamil thakishe koi kena khobor ahi thaka tu hoile viewers khan sob ke bi janai di ase. Assam Rifles khan pra CRPF khan logate mili kena Manipur Police aru Army khan logate hoile mili kena tu tai khan pra ekta CMG, charta hand grenade, charta Chinese grenade, ekta stun aru tear grenade, ekta 9 mm pistol, ekta locally made pistol, six shotgun shells, ekta unexploded heavy caliber ammunition aru ekta launching tube SLR operation la tu hoile General Area Bosti Salam Patong, Thoubal District, Manipur pra tu hoile 9 December laga din te recover kuribole parishe koi kena khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Nagaland laga Chief Minister Shri Neiphiu Rio pra December 11 laga din te hoile Chichema Village Youth Organization laga Golden Jubilee Celebration te hissa loishe koi kena janibole pai ase. CM Rio pra koishe ki etu celebration kura tu hoile ekta bishi khushi pa la moment aru thanksgiving laga time ase koina bi koishe. Chief Minister Neiphiu Rio pra tu hoile visionary leaders khan kun khan tu hoile etu organization ke shuru kurishe unite rakhibole, nohoile bi safeguard kuribole, aru ek duijon ke empower kuribole nimite kun kun etu la te shamil ase, etu khan sob ke bi khushi pa laga janaishe. Aru tai pra tu hoile organization khan ke congratulate kuri kena tai laga best wishes tu di kena ase koi kena khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. December 11 laga din tu hoile Advisor to the Chief Minister aru Edan laga chairman Abu Mehta pra koishe ki Hornbill Festival 2023 tu hoile ekta bishi dangor success thakishe koina koa ase. Yate Advisor to the Chief Minister Abu Mehta pra X te post kuri kena janaishe ki shuruwat pra khotom wala din tak tu hoile festival tu Naga way of life laga ekta truly celebration thakishe koina koishe. Tai pra kun manu khan visitors pra aishe, etu khan sob ke bi thanks kurina janaishe. Aru etu pra hoile family khan aru sob individual khan kun kun pra etu Hornbill Festival ke ekta bishi dangor success banabole karne contribute kurina thakishe, etu khan sob ke bi ekdam khushi pa laga janaishe. Aru Abu Mehta pra tu hoile Chief Minister Neiphiu Rio ke tai laga guidance, leadership aru vision nimite congratulate kurishe koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. Minister for Women Resource Development aru Horticulture Salhoutuonuo Kruse pra Golden Jubilee Celebration tu New Market Youth Organization Kohima laga tu hoile attend kuri kena as a special guest tu hoile with MLA Dr. Salhoutuo Rhutso laga te jaishe koina bi janibole pai ase. X te post kuri kena Salhoutuonuo Kruse pra koishe ki NMYO mane New Market Youth Organization Kohima khan pra tu hoile ekta platform tu youth khan ke bishi di kena hoile tai khan nijor laga potentials khan ke sabole aru etu pra hoile community khan ke alag alag activities pra contribute kuribole hoile etu dia karne bishi khushi pa laga janaishe. West Karbi Anglong District, Assam laga bhitor te thaka tu hoile tate ekta minor maiki laga dead body tu hoile pa piche te locals khan tu bishi tension te ase koina khobor ahise. Etu minor maiki tu hoile class 7 laga ekta student ase koina koishe. Etu hadsa tu hoile Jengkro Bosti, etu tu juntu West Karbi Anglong District te ase, tate phine ase. Tate tu hoile local manu khan pra etu minor maiki laga dead body tu recover kuri kena thakishe. Ekta ghor laga piche te etu dead body tu hoile ekta mysterious circumstances te thakishe koina janibole pai ase. Khobor pa laga hisab te etu biya hadsa hua tu tai laga ghor te kun bi na thaka homoi te etu hadsa hoise koina bi khobor pai ase. Yate 5 years age te, mane 5 sal age te hoile etu same minor maiki ke kunba ekta youth la, kun la naam tu hoile Baburam Inghi thakise, tai pra etu victim maiki ke rape kuri kena bi thakise koina koa ase. Aru etu rape hua piche te etu Baburam Inghi koina accused mota tu hoile jail te jai kena thakise. Hoile bi etu hadsa nahua, juntu etu latest hadsa nahua age te, 1 week age te jail pra tu tai release hoi kena thakise koina bi koa ase. Kheroni police station laga team khan tu hoile etu location te punchi kena dead body ke recover kuri kena investigation tu kuri ase koina bi janibole pai ase. That's it everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.